Támuid an seo ag an AVIVAStadium Mália Clí tá Greeley tap na tá ceolach de seo tíbastí agus tá na miclíonn ar fad sa tíre seo a tá aon bhaint acu lena meán an seo anach chun freastal ar gradan na miclíonn gabiad a hochtéig tá méid suga mór le Castellánis an carpid ré mar sin dééis dealaí. Céis a bhé céú hin? Mr. Dean Farrell. Agus ina seom cearbh asú cén fábhil si seánach, cén fáil tosan seánach. Tá mise an seo mar tám anam na le haid dúis den futcréile rinne mé mid áide trúr agus tá buint anasult as am héin agus seo im car leirech tá si go cupúir a rálinn in it. On +1. Oh, I'm +1. Iad tábhacht de fós, so an cur seachar chu sáisiú. Céú hin? Yeah, come on. Bhí le láta riomh a tegan ar gas. Yeah, I'd say egg and flat. Ag an flá, ag an flá. Céú hin? Cared? Castellánium dit? Rachel again. Agus tú hin? Smishy Gemma. Agus cén fá a bhfuil sibse ar fad an seánach. Anam Nucon agam Larry television scoilga so. Tá mu na luará leis an bheirt seo chun sáisiú. Chun sa tátása? Ah, great. Íon crack leat. Oh, tá mai go má just in seo nach de géisi le an cill. So we're dús bar a céú hin? Rebecca Fisher. Carvasú. Connemara, Interval. Agus bhí Rebecca le fecail ar Bloc BEO le Ginny nar ó Rebecca. Bhí Latsa. Plug. Listen, rotásan seo riamh. Ní rá, ma chéad uanta riamh agus tá mar nominee. Bhí mic siúil thart timppla is cúnaí an seo agus tóis cé hair mé trasna orthú. Net fé agus David Norris chun sáisiú. Come on, is he hen? Go hénta ar fad ar dús bar cén fábhil sib an seo. Tumisha an seo Marial go mé mar Walter cean a categóir anocht agus tá mé leis an gadam a bronu anocht fásta. Cén categóir bhí an the net? Creailteach a Gaelic. Cé an búteir. Naivy. Le net a ddíirí exclusive an seo. Rá lua. David, an gapan tú go na gladam an seo táhacht de. Well, all I can say is, ócáid honest bashíal de seo agus lón de goir agus crack.